Tervitus, olen Raido Vust, ehituse ja arhitektuuriinstituudi professor Tallinna Tehnikaülikoolis ja käesolevas videos annan lühiülevaate InfraBeam nimelisest e-õppekursusest, mis osales sellel kevadel ka kvaliteedimärgi taotlusvoorus ja osutus edukaks. Tegemist on kursusega, mida õpetatakse nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui ka Tallinna Tehnikakõrgkoolis. Sellel kevadel toimus see siis samaaegselt, kui Tehnikaülikoolis on circa 15 osalejat, siis Tehnikakõrgkoolis oli sellel kevadel circa 50. Ehkki see õppaine on siis mõeldud enne kõike teedeehitust õppivale tudengile, siis Tehnikaülikoolis saab seda õppainet omandada ka läbi avatud ülikooli täiendõppena ja Tallinna Tehnikakõrgkoolis need circa 50 osalejat jagunevad pooleks, et pooled on päevane õppe ja pooled on kaugõppe. Ehkki Tehnikaülikoolis on see kursus mõnevõrra mahukam, 6 EAP-d, siis see ei väljendu kodutööde arvus, vaid enne kõike kodutööde mahukuses. Või no, ütleme siis selle kodutöö detailsuses. Nagu märgitud, see kursus on 100% e-õppekursus. Kursus on üles ehitatud 12. põhinädalale, ehk siis põhitööd tuleb esitada 12. nädala lõpuks. Kursus hakkab registreerumisega, eneseanalüüs, enesetutvustus, lihtsalt foorumi postitused. Igal semestril on olnud ka tegelikult kontaktõppetunnid esimestel nädalatel. Need ei ole otseselt kohustuslikud, kuid pigem siis täiendavad ja annavad ülevaatena, mida kursusel siis asutakse õppima. Peale eneseanalüüsi toimub juba moodulpõhine õppe, mis tähendab seda, et igas moodulis käiakse läbi õppematerjaliga tutvumine, selle baasil küsimuste esitamine foorumisse, seda peab iga tudeng tegema, ehk siis ühe konstruktiivse küsimuse esitama ja lisaks ka kaastudengi küsimusele vastama. Neid foorumi postitusi hinnatakse nii õppejõu poolt, kui ka tudengid saavad üksteist hinnata. Peale seda on iseseisvad või individuaalsed tööd. Ühelt poolt siis on üleslaaditav fail, mis on teatavat tüüpi modelleerimine, kodutöö, mingi kindla tarkvaraga. Igal ühel, igal tudengil on individuaalne lähteülesanne, mida ta hakkab siis kursuse vältel arendama. Ja seda siis teedeehitusprojekti näitel. Neid kodutöid loomulikult hinnatakse. Neid hinnatakse viisil, kus kodutöö peab täitma teatud nõudeid. Kui see kodutöö seda ei täida, siis õppijud saadab selle kodutöö tagasi, kirjutab tagasi sidesse, et see ja see tuleb parandada ja seejärel liigutakse edasi juba konkreetse kodutöö hindamise juurde. Igas moodulis on ka test, mis siis kontrollib teoreetilist tausta. Ja iga moodul lõpeb eneseanalüüsiga, kus on täpselt samad küsimused igas moodulis ja tudeng, õppija peab siis hindama, kuidas ta siiamaani on aru saanud selle õppeaine sisust, olemusest ja seda saab hiljem võrrelda individuaalsete kodutööde tulemustega. Kursus lõpeb projekti esitlusega ja seejärel on kursus lõpus võimalik anda ka tagasisidet. Kursusel on antud soovituslik ajakava, ehk siis selle 12 nädala jooksul ei ole otseselt vahe tähtaegasid, igaüks valib ise oma tempo ja kursusele hinnatakse erinevaid oskuseid, ehk siis küsimuste esitamise oskust ja vastamise oskust, loomulikult siis individuaalsed kodutööd, testid ja lõpuks ka projekt kui esitlus. Kursuse õppematerjalid on välja töötatud erinevatele õppistiilidele, on nii tekstimaterjal, on videoõppematerjal, mis siis üksteist osalt ka dubleerivad, aga õppija saab valida, millist parasjagu ta kasutab. Igas moodulis ja kõik kodutööd on ülesehitud järjestatuse põhimõttel, mis tähendab lihtsalt seda, et tudeng ei saa edasi liikuda järgmise kodutöö juurde, kui eelmine ei ole hinnatud. Ja seda osalt ka põhjusel, et järgnevas moodulis ta jätkab eelnevat kodutööd, ja seetõttu on ka oluline, et see kodutöö oleks õigesti tehtud, korrektselt arvestatud. Miks ma kasutan e-õpet? Tegemist ei ole ainsa kursusega, kus ma seda sama loogikat rakendan, neid on rohkem. Aga põhiosas ma kasutan e-õpet selleks, et jagada õppematerjale erineva õppistiiliga, kindlasti luua ka enesekontrolli teste ja see läbi aidata võib-olla tüüp vigasid lihtsamini selgeks teha või selgeks õpetada, tähele panna. Muidugi mõista, võimaldada ja võimendada suhtlust õppurite vahel, võtta vastu kodutöid ning hoida tagasisidet ühes kohas, hinnata õpiväljundi saavutamist, seda siis korduva tagasiside ja korduva esitamise tähenduses. Siin kõrval oleval pildil on toodud ka näide, et enne kui toimub kodutöö lõpphindamine, sellele võib eelneda
päris mitu parandusringi, kus siis õppejõuna antakse individuaalsed tagasisidet koos pildilise materjaliga, mida mingis mudelis on vaja korrigeerida, parandada. E-õppe aitab ka koguda jooksvat tagasisidet. Siin on väljavõte selle kevadisest kursusest nii tehnika kõrgkoolist kui tehnika ülikoolis. Üldjuhul on vastatud, et e-õppe vorm on siis enamikele sobinud. Tehnika kõrgkoolis on siin näide, kus kolm tudengit on vastanud, et liiga palju vabadust. Ja paneme tähele, et selle osa moodustavad siis kaks päeva õppetudengit ja üks kaugõppetudeng. Kuid vormiliselt tegelikult selle kursuse juures ei olnud vahe, kas tegemist oli kaugõppe või päevasõppetudengiga. Tõsi, semestri alguses need esimesed kontakttunnid olid kaugõppetudengile mõnevõrra hiljem ja seda peaks kindlasti vältima edaspidi. Aga e-õppe annab ka võimaluse viia läbi õpianalüütikat. Näiteks, kui me toome mängu eriolukorra, mis meid kõiki mõjutas sellel kevadel, siis selles tähenduses siin kursusel muudatusi ei tehtud, ehk siis semestri jooksul korrati korduvalt üle, et tähtajad jäävad paika, kuna tegemist on 100% õppega. Aga kas meie hiljem nüüd näeme muutusi käitumises, kui see eriolukord kehtestati? No, siin kõigepealt vaatame kahte erinevat kursust, üks siis tehnikaülikoolis ja teine tehnikakõrgkoolis samal semestril. Kui püüame vaadata siin märtsikuud, siis tegelikult erinevus seisneb pigem selles, et tehnikakõrgkoolis on rohkem tudengeid, aga muud erinevust me väga ei näe, et suuresti ikkagi põhiaktiivsus on aprilli keskpaigas või vahetult enne seda, kui on siis 12. Õppenädala lõpp ja enamike kodutööde tähtaeg. Ainult projektile kehtib siis lisaaeg, mida saab esitada 16. Õppenädala lõpuni. Siia kõrvale on mul toodud teine, ka sellel kevadel läbi viidud e-õppekursus, kus on oluliselt rohkem osalejad, kui see infrabim on teede ehitajatele, siis see BIM on hoonete ehitajatele. Siin me näeme, et on sellel semestril 120 osalejat ja circa 2400 postitust. Ja võrreldud on siin eelmise aasta kevadega. Taaskord see eri olukord meile siin mingit muudatusi või muutusi ei näita, mis teatud mõttes on ka oodatav, sellepärast, et algusest peale on selgitatud, et kursus saab läbida e-õppena. Või siis vaatame näiteks tehnika kõrgkooli näitel nüüd ka kaugõppe ja päevase õppe aktiivsusi, siis mõne erisuse me saame siit välja tuua, et kaugõppe tudengid on justkui rohkem motiveeritud kõik kodutööd esitama 12. Õppenädala lõpuks. Mingil põhjusel päevane tudeng venitab selle viimase kodutööga, ehk siis kasutab justkui ära selle paindlikkuse ja enne kõike siis selle projekti, mis on tegelikult väga väike ajaline töömaht, et justkui lükkab selle võimalikult taha otsa, 16. Õppenädala otsa. Õppianalüütika tähenduses on võimalik läbi selliste üksikute väiksemate kodutööde ja soovitusliku ajakava kaudu hinnata igat üksikut õppurit, tema aktiivsust ja tema käitumist, kas ta on siis soovituslikust ajakavast ees või taga ja kus tal on siis tekkinud raskuseid. See värvipilt on siin varasemas semestrist, selle semestri õppainetele ei ole seda veel jõutud teha. Kes soovib rohkem lugeda, kuidas siin toodud kursustel on see õppeprotsess üles ehitatud, leiab lisainfot ka hetkel siis konverentsi artiklitest. Sellega tänan kuulamast ja kõik küsimused on teretulnud.